Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Ibu, sehat-sehat bangki? Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, cakep. Oh, Pak. Sehat-sehat bangki? Alhamdulillah. Iya. Alena tomatoatta almarhumah Ibu Muda iye meninggal di umur? Boh. Matoa. Masya Allah. Padahal yakko meloki macio kore Nabitta, makkedai Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Makkedai Nabitta, "Umuru'na ummaku ko lino antara 60 dan 70 tahun." Okkomi. Iya. Jadi, umuruta tu kita, Pak, umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam antara 60 dan 70 tahun. Iya, ko 60 taung umuruta, makkedai Nabitta, "Tatajang mani oto passangkingnge pole." Itu apa, boy? Bennengngi aseki naseng Nabitta, bennengngi tanang-tanangngi. Ase, taseng tulisang ase. Iya, bobo. Bennengngi boboki, Bunda, bennengngi boboki, Pak, makkedai Nabitta. Iya, ko 60 taung umuruta. Sangking-sangkingannana. Melomi tu disangking. Iya, 60, 70 tahun. Jadi, ko 60 taung umuruta, pattabe. Na de' mopa to mainga. Ho, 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 ho. Opa. Opa. 60 taung umuruta nanjopa to massempajang. Hei, hei, hei. Hei, maingaki. Boy. 60 taung umuruta, Masya Allah. Kedo pada mopi anak ABG. Oi, Bu. Oh, Besti. Biasa toje tu engka kampong 60 taung, bo. Biasa 70 taung, menre mopi joge-joge, wai pappisauni. Hah? Apa? Iya. Tapi de' to ko Kamali. Hah? Ada? Embo, embo itu taunna? Taengi. Oh, taengi. Pappisauni, Bunda, wih. Olo, iyana tu isilodakmu parakai. Enre tuli jai, baju Besti. Naitaja mani oto passangkingnge pole, Pak. Iya. 60. Hai. Siaga ni umuruta paling? Ya? 55. Oh, 55. Depa, depa. Mambela mopa. Iya. Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in. Umuru'na ummaku antara 60 dan 70 tahun. Tapi idi to maloloe aja tosi tatajeng umuruta 60-na. Sabi, sabi. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Setiap manusia, kata Allah, engka nabatas kualengngi. Fa iza jaa ajaluhum, iyako nadapi'ni ero batas pura kualengngi naseng Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De' naweddingngi pamaju, makkutoparo de' naweddingngi pamundur. Alena tomatoatta, ibu muda, sudah digariskan oleh Allah, makkeda 100 taung umuruta kita. Iya. Makanya tabe aja tatajeng aleta matoa, aja tatajeng aleta malasa. Nasaba iyatu tau matewe tania tau malasae. Betul? Nasaba iya bennengngi makkitaki tau malasae mate, mate manenni tu ko rumah sakit bungi. Iya. Iya ko tomatoae mate. Na de' nagaga tomatoa tau ko pole. Tapi bukan. Tania to malasae mate, tania tomatoae mate. Yang meninggal dunia, fa iza jaa ajaluhum, iyako nadapini ajal pura napattantui Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tapi nayakia Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tabe. Engka melo kusampaikakki wennie makkeda, engka tu siddi pakkasiwiang. Ada satu amalan, Pak. Insya Allah, satu amalan ini mampu menunda kematian. Oba. Oba. Satu amalan ini, Pak, insya Allah mampu menunda kematian. Ustaz, na baru-baru moje tu mupauwe makkada, iyaro umuru'na tauwe pura ma, iyaro tauwe engka maneng nabatasi aleng ko Puang Allah Ta'ala. Mapa si nangka yaseng engka amalan penunda kematian? Ada. Apa ayatnya Allah yang lain? "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa biiznillah." Tidaklah kematian itu, Pak, Ibu, atas izinnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, namu nasa to panritae, nadapi ni batas pura napattantuang Puang Allah Ta'ala, tapi Allah belum izinkan, maka di sinilah terkadang Allah panjangkan umurnya hambanya. Oba. Oba. Rahasia te, rahasia te. Dikamali mi te kupau. Iya. Amalan insya Allah yang mampu menunda kematian adalah sedekah. Apa? Tasaddi moi? Passidekka apa? Oh, besti. Sedekah. Mapa nangka, Ustaz? Tangkalinga, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Siddi kisah, Pak, Ibu, yang menjadi dalil dalam perkara ini, engka siddi wettu Nabi Ibrahim alaihissalam. Kenal Nabi Ibrahim? Bapak, kenal Nabi Ibrahim? Kenal di mana? Oh iya. Nabi Ibrahim alaihissalam. Iya. Tudang-tudang yang ko bolana takko engka mana tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Pada Ibrahim, "Waalaikumsalam." Nah itu, iya aku. Oh. Ternyata yang hadir di depan rumahnya adalah, di depan pintunya adalah seorang pemuda, Kallolo. Apa tu kareba Kallolo? Kareba madeceng mua. Ya Nabiullah Ibrahim, insya Allah, baja melo kakasi botting, melo i ternyata botting i lapu Kallolo, makkedai napudangi Nabi Ibrahim, insya Allah tette asera baja Nabi Ibrahim, melo kakasi botting, iya ko wedding ibu minasaki hadirki baja, makkedai Nabi Ibrahim, oh iya na, rewa mako. Insya Allah, baja pidi, tette asera caramu, iya, tette asera, oke sih. Labannya Kallolo, 10 menit kemudian, engka sita makkatto pintu. Assalamualaikum. Nabi Ibrahim. Waalaikumsalam. Nah itu, iya aku. Israilu. Wah, ternyata malakal maut. Apa tu kareba? Barang melo nako male nyawaku malakal maut nasa. Yo, wah. Jadi, iyaro onna Kalloloe Ibrahim, niga iyaro? Nasa, melo kasi botting baja, tette asera. Iba! Tau sipoji. Tau massahaba, malakal maut sibawa Nabi Ibrahim tau sipoji, Pak. Bahkan semua nabi dan rasul Allah bisa bicara dengan malakal maut, tau massahaba. Iba, niga onnang iyaro Kallolo engka ko bolamu? Oh, melo kasi botting baja tette asera. Apa tu nasanga malakal maut? Ibrahim. De'na nadapi i umuru'na baja ro Kallolo tette asera, de'na. Tette arua matu kawenniwi, musti ucabu nyawana. Masya Allah. Makanya Nabi Ibrahim, "Oi, aja mutakkaboro nasenjo." Memang tugasku, tette arua matu kawenniwi, musti ucabu nyawana ro na Kallolo ero. De'na nadapi bottinna baja tette asera. Ibrahim, engka tugasku. Nasalaiwi malakal maut. Mappikkiri Nabi Ibrahim. Loka kasi pudangi Kallolo ero makkada botting ko masiga, Nak. Supaya mupirasaiwi botting perue. Tapi ai, daumo. Natajengi tette arua wenni Nabi Ibrahim. Ternyata de'gaga pi beritana. Natajengi tette 12, de'gaga pi beritana. Natajengi subuh, de'pi gaga beritana. Tette arua ele, engka si tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Ibrahim, malakal maut site. Loi nabukka pintunna Nabi Ibrahim. Iya iko malakal maut. Mualessiki berita palsu wenni. Berita hoax. Makkedako te tette arua bae matu ko wenni musti ucabu nyawana. Na ele'ni je tette arua, na de'pa jero mate. Apa kata Israilu malakal maut? Ibrahim, iya nalleppakka okko bolata e. Losi kapudangngi, makkada ri wettunna melo kucabu nyawana ro kalloloe wennie, natahangngi limakku Puang Allah Ta'ala, makkada Puang Allah Ta'ala, "Hai malakal maut, jangan engkau cabut nyawanya pemuda itu," kata Allah. "Saya tunda kematiannya 70 tahun yang akan datang," kata Allah. Masya Allah. Oh, Pak. 70 tahun, Pak. Ditunda oleh Allah 70 tahun. Makanya Nabi Ibrahim, apa memang najama? Ternyata ri wettunna lisu pole okko bolana Nabi Ibrahim, wenni ele'ero, leppangi okko masjidna Kamali Satu massidakka. Jalan ceritana, te. Iya. Leppangi massidakka okko masjidna Kamali. Itulah sampai ditunda kematiannya oleh Allah. Itu, Pak. Jadi wedding jaji, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Wedding jaji pura manenni menre asetta okko liwenna malakal maut. Paling kumang. Ayo, Pak. Wedding jaji purani menre asetta okko limanna malakal maut. Tapi tabantui masyarakatta. Massidekkaki okko masigi, massidekkaki okko bali bolae, massidekkaki okko masyarakatta. Sampai Allah katakan, "Hai malakal maut, dau mutu jolo muala tu pa lingkunganna Kamali. Mengapa buat tundai?" Siaga taung, Puang? Ya, 2 tahun. Na 2000 tomi je. Pada. Makanya tabe, Pak. Oh, Besti. Iya, ko loki masigi, iya, ro dua cobbu, tapinra-pinrai, tapainrei. Iya, tapainre-inre. Iya. Tapi iya to je ro idi, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, ko loki masigi itu lipileru di kami nak biccu e, Pak, di. Oh, Pak. Tu lipileru tu dui biccu di. Engka sidi biccu ipilisi kami na majai tappana, iya makaluju. Di bonyo e. Iya. Lalo celengangnge. Tiki, tiki, tiki. Tapi to sukkuru iya ko engka doi bonyo, alhamdulillah. Iya. Tapi, Pak, oh, Besti. Orang yang bersedekah saja akan menyesal. Tau massidekka lagi masa sekali, Pak, apalagi tau Apa tu bahasa Patenjona tu sekke? Oh, sekke mata. Apa? Apa? Tau massidekkai lagi, Pak, masa sekali, apalagi tau sek. Mapanangka, Ustaz? Allah yang bilang, Pak. Apa tu nasanga Puang Allah Ta'ala? Fayaqulu Rabbi laula akhartani. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hei manusia, engkau akan bermohon kepadaku nanti ketika engkau meninggal dunia, engka nakko yawana caliro'na kiburue, jangankan menunggu hari kiamatnya Allah." Yawa ki caliro'na kiburue, Pak, Ibu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Engkau akan menyesal kepadaku," kata Allah. Muillauni okko iya. Fayaqulu Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Eh, Puang, palisuka jolo cinampa. Hidupkan saya sebentar saja, ya Rabb. Makkeda malaika'e, "Meloko mangapa? Meloko lisu mangapa?" Fa asaddaqa, meloko lisu massidekka okko masigi'na Kamali. Makkedai malakal maut, "Ndau mo, namate mako." Fayaqulu Rabbi laula akhartani, eh Puang, hidupkan saya ya Allah. Fa asaddaq, nappaka melo massidekka. Wa akum minas salihin. Iya. Mompoi pakkutanae, Pak, magi ro to matewe okko kiburue, de' naillau lisu massempajang. De' naillau lisu mahajji, de' naillau lisu massekka, de' naillau lisu mappuasa. Ternyata tabe, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, pahala pertama yang diperlihatkan Allah di alam kubur adalah pahalanya sedekah. Coba. Tindoki. Pahala pertama yang diperlihatkan Allah di alam kubur, bundaku, adalah pahalanya sedekah. Okkona kiro masessa kale. Weh, Puang e. Muda pa tu pahalana tu dai banyak. Weh. Palisuka Puang, palisuka, nappa ko melo massedekka 1 juta. Pahala. Dui 2000 tapa dui bonyok tana pitanni Puang Allah Ta'ala. Okkona kiro masessekale. Iya. Ya Allah, hidupkan saya. Nappa ka melo massedekka, ero ulawekku biasa kupakewe wettukku tuo, okko kamali, nappa na melo lo lisu balui. Makkeda malaika'e, purani nabalu lakkaimmu naboltingengi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi perkara sedekah, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja kita pandang enteng. Karena bisa jadi, Pak Ibu, gara-gara sidekkata, appatamaki dui okko masigita, insya Allah, itulah yang menunda kematian kita. Alhamdulillah. Tidak ada yang mengetahuinya, Pak. Degaga tamussengi, Pak. Massidekka mokki je. Apa mule matu ko subi, Pak? Ai, tapasi, taba bawaki di. Iya. Aja ki nangka tallupai, apalagi ko subuh, Pak. Iya. Ada dua doa malaikat pada waktu subuh. Apa doanya malaikat? Ya Allah, luaskan rezekinya orang yang bersedekah hari ini, ya Allah. Iya. Tapabarakkai sininna jama-jamanna tau massedekah iye subuh e, Puang. Doanya malaikat yang satu, "Ya Allah, tapassala-salangi jama-jamanna, tapabangkarroi, Puang, tau sekke iya subuh." Ada dua malaikat yang berdoa setiap subuh, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya aja ki nangka tapasalai, Pak, to massidekka ko subuh. Saba ada malaikat yang berdoa. Iya. We, nangkalinga ceramahna Ustaz e. Makkada iya tu passidekkae tania makkada dui bawang. Iya. Tersenyum saja kepada saudara itu adalah, iya, micawa, micawa-cawa cabberu. Ai. Sedekah tu sanganna. Weh, lalo celengangnge ko elona. Tania doi nassidekka. Iyaro soal iya no napahattoi. Makkada tersenyum juga sedekah. Nabukka celengangnge Pu Imang, mengapa tena kosong? Ternyata passidekka cawa maneng mi Pu Imang. Oh, Pak. La sekke. Masya Allah. Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut. Makkeda Puang Allah Taala, angimpa ko tu menang, assidekka ko tu menang. Iya, sebelum engkau meninggal dunia, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Dan sedekah adalah salah satu amalan penerang di alam kubur. Iya. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kubur itu gelap, Besti. Petang. Iya. Tidak ada gelap yang menyamai di alam kubur, kata baginda Rasulullah. Tapi ada yang mampu meneranginya, yakni amalan-amalan baik, kata baginda Rasulullah. Iya. Makanya empat amalan ini insya Allah termasuk amalan penerang kubur dan salah satunya adalah sedekah, insya Allah. Yang kedua, amalan penerang kubur itu adalah biqiraatil Quran, membaca Al-Quran. Apa? Biasa pura moki baca Quran. Apa? Biasa moki baca Quran essoe, pura moki baca Quran essoe. Oh, alhamdulillah. Tapi Pak, jangan pernah lewatkan satu hari ini, Pak, tidak membaca Al-Quran. Takitai tu Quran. Takitai kana mi jolo, jauh mau tabacai. Takitai. Makkedai gurutta. Orang yang melihat Al-Quran belum tentu membaca, tapi ko tabacani sudah pasti melihat. Jadi makkedai gurutta, iya ko depa mulle baca na, kitai tomi jolo. Nasaba tabe pahe. Sewa-sewa nappai dikitai, nappai dikitai runtuni appalang, termasuk melihat Al-Quran. Iya. Iya tu Quran, Pak. Jopa na dibaca, nappa dikitai, runtu naki pahala. Itu luar biasanya itu Al-Quran. Yang kedua, nappa dikitai itu Ka'bah. Ka'bah? Apa? Ka'bah? Iya, Ka'bah. Ka'bah. Iya, di Makkah. Jadi, iya tu ko menreki Makkah, Pak. Tapi, Ustaz, mangapa itu gambar Ka'bah? Hei, tania. Iya, ko menreki Makkah, Pak, nappai ditangnga, dikitai pole mabele tu Ka'bah, runtu naki appalang. Itulah istimewanya Ka'bah. Al-Quran Ka'bah. Kemudian selanjutnya, aga-aga nappai dikitai runtu naki appalang. Melihat wajah, Ibu, Pak Besti, keistimewaan yalengngi makkunrai, nappai takitai tu tappana tu mane, runtu naki appalang. Jadi aja mo na purapi massangking nappa dikitai tu tappana. Eh, mo itu alli gabaku. Namu taeng doe'na Besti. Takitai toi tappana nasaba iya tu makkunrai nappa nakitai lagi tappana lakkenna, runtuni appalang. Itu istimewanya itu perempuan. Iya. Jadi tahu, Pak, makanya tapanritata iya ko de mulle baca kitai mu yolo. Na iya tu korangnge pattabehe. Aja ki nangka tapaliwengi. Iya ko de taulle patemmai korangnge lalenna siassoe, siddi tona geso. Sementara disanga siddi geso. Siddi jus. Iya ko de taulle baca siddi jus siasso, silampa kana mo. Silampa. Iya ko de taulle baca silampa, sitanga halaman kana mo. Iya ko joto pada yullei, sitanga galung mo. Iya, sitanga halaman mo. Iya ko nyoto pada yullei, sibarisi mo, Pak, sibarisi. Iya pale ko de mo patolle sibarisi, mesa aya mo. Lakuttu. Mesa aya. Iya mo tu, Ustaz, iya ko melo itu dibaca tu korang, we. Tuli melo ki matindo. Di padi? Iya. Itulah syaitan caranya mengganggu kita, Pak Ibu. Dan memang sudah meminta, bermohon kepada Allah. "Ya Allah, saya akan mengganggu hambamu, ya Rabb, ketika dia beribadah kepadamu." Termasuk membaca ayat suci Al-Quranul Karim. Ikoni tu onroanna setangnge ganggui, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ih, nappaki melo mabbaca Korang, ai. Jadi melo naki matindo, ti mangale-ngaleki. Ai, dau mudo, ai. Matindo mi jolo. Biasa ki. Pak Besti, biasa ki. Itulah caranya syaitan. Jadi, iya ko puraki massempajang, talani Korangnge. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, sadaqallah. Matindo maki. Makanya tu ko engka mesa aya daripada taeng. Tuoki siuleng berarti 30 ayat. Tuoki sitaung berarti 360 ayat. Iya ko tuoki 10 taung, mesa ayat siesso. One day, one day, one mesa. Iya. Mesa hari, mesa ayat. Iya, mesa hari, mesa. One day, one mesa. Pak. Jadi, ko de taulle patemmai, cukup siddi na ayat, Pak. Aja ki nangka tacarebeangi, Pak. Kenapa? Apa kata Allah? Kata baginda Rasulullah, "Eh, ummaku, iqra'ul Quran, baca itu Al-Quran," kata baginda Rasulullah, "fa innahu ya'ti biyaumil qiyamah." Karena ayat yang engkau baca itu, kata Rasulullah, akan datang pada hari kiamat. Untuk apa, Ustaz? Syafi'an li ashabi, untuk memberikan bantuan syafaat kepada kita nanti biyaumil qiyamah. Jangankan biyaumil qiyamah, kata guru-guru kita, okko mopi caliro'na kiburu'e, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ayat yang kita baca itu akan dirubah bentuk oleh Allah menjadi makhluk yang sangat indah, akan menemani kita di alam kubur dan juga sebagai penerang di alam kubur sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Masya Allah. Jadi, dau kita pandang enteng, Pak, dau ki. Iya. Bacaki Quran. Iya. Minimal mesa ayat, mesa esso. Iya. Oke, masuk satu ayat satu hari. Iya, korban. Di, habis di. Satu ayat satu ha. Iya. Tapi biasa tuh jadi di Bapak Ibu, di antara kita ini, terkadang satu hari de nengka kita itu Quran, betul? Betul. Jangankan satu hari, Pak, satu minggu, betul? Jangankan satu minggu, satu bulan, Pak, de nengka kita itu Quran, betul? Jangankan satu bulan, satu tahun. De nengka di kita Quran, taparessa aleta, Puang, tabe. Para taparessa aleta. Oh iya, ya aku menekan nate. Jangankan satu hari, Pak, satu minggu. Jangankan satu minggu, satu bulan, Pak. Jona di kita itu Quran. Jangankan satu bulan, satu tahun, Pak. Iya pernah dikitai ko mappuasa itu tau. Itu pun aso pertama mi, atitti congkono. Bismillahirrahmanirrahim. Hari kedua, ai tama si ko lamari. Sampai, Pak Ibu. Ternyata ayat yang kita baca itu, Pak, Puang, tabe, Bunda Besti, itulah yang akan dirubah bentuk oleh Allah. Iya. Menjadi makhluk yang indah yang akan menemani kita nanti di alam kuburnya. Iya, ko mate niki, Pak Ibu. Iya mitu ayat-ayat pura tabaca yang akan menjadi penerang nanti di alam kubur kita. Bahkan tabe ya. Ternyata engka nasihatna kuburu e, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Nasihatnya kubur setiap hari, tapi injona diangkalinga. Apa nasihat kubur? Hei, jamaahna Masjid Kamali, ana baitul wahda, kata kubur. Saya ini adalah tempat kesendirian. Ya matu ya ko mate nako, tidak ada yang akan menemanimu nanti, kata kuburan. Engkau akan sendiri di alam kuburmu. Faja'alnaka munisan, makkeda kuburu, "Hei, saya memang ni sibawammu. Siapkan sahabatmu, temanmu yang akan menemanimu nanti di alam kubur." Ternyata yang dimaksud oleh kuburan adalah biqiraatil Quran. Weh, jamaahna Masjid Kamali, dautu mupandang enteng itu baca-baca Quranmu. Sebab baca Al-Quran itulah, ayat yang engkau baca itulah yang akan menemanimu nanti di alam kubur, dan itulah yang akan menjadi cahaya nanti di alam kubur. Itu sih, Pak. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, salah satu yang kedua amalan penerang kubur adalah biqiraatil Quran, membaca Al-Quran. Iya. Oh, Besti. Macam mana mau ki mangaji? Macca ki. Aja to masiri, Bunda, magguru, magguru ki. Matega maki, Besti. Nenjo disengi mangaji. Matega bere ki, Besti. Magguru ki, Bunda, magguru ki. Makanya hadir majelis taklim di Masjid Kamali. Ada majelis taklimnya, Pak Imam? Iya. Majelis taklim. Datangi orang-orang yang belum mampu membaca Al-Quran. Iya. Mangikrah ki jolo. Iya. Pahalanya orang yang belajar membaca Al-Quran, Pak, jauh lebih banyak ketimbang dengan orang yang sudah pintar membaca Al-Quran. Memang apa, Ustaz? Karena orang yang belajar membaca Al-Quran pasti nolong ulangi mi. Ya apa ko maccani, da muna diulangi, patarrukanan. Ya ko to magguru, oh, akkatellu mi naulang-ulangi itu bis, bis, bis. Ko to magguru mangaji, Pak, maega palanna ketimbang dengan orang yang baru, yang sudah pintar mengaji. Kenapa? Karena dia ulang-ulangi ayat itu. Satu ayat apa kata? Wa asyaru amsaliha, kata baginda Rasulullah. Satu huruf itu 10 pahala. Itu, Pak. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi ini yang kedua. Yang ketiga, amalan yang akan menerangi alam kubur kita adalah wa aqimus shalah, adalah orang yang mendirikan, oi, tabe, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Iya tu sempajatta, Pak, akan menjadi cahaya nanti dalam kubur kita. Iya. Jadi, dau kita pandang enteng itu sempajang. Iya. Ustaz, massempajang mo kayaku. Tapi, tapi Pak, Ibu, ada warning dari Allah. Iya. Apa kata Allah? "Fawailul lil musalli." Cilakai tau massempajang. Baik, Pak, takkalingi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin." Cilaka pagaha tau massempajangnge, naseng Puang Allah Ta'ala. Tau massempajang, Pak, macilaka. Wah. Oh, Besti. Tau massempajang macilaka. Nangkalinga te tau de nangkana massempajang, masessa mako. Massempajang ko tu namu masessa, mucilaka. Tapi liwa pi sessamu iko sodding, panjo massempajang. De to gasang sodding, de to gasang. Oh, de to. Bahasanya engka paling. Iya. Fawailul lil musallin, cilaka paga tau massempajangnge, naseng Puang Allah Ta'ala. Siapa yang celaka, kata Allah? Alladzina hum an salatihim. Hei. Apa? Alladzina hum an salatihim sahun. Tapala mana te itu ayat e? Yang celaka dalam salatnya, kata Allah, mereka yang lalai dalam salatnya. Siapa yang dimaksud lalai? Bapak, siapa yang dimaksud lalai? Elo-elo napa? Aha. Opa. Opa. Elo-elo napa? Nama sempajang? Iya, mau disangai. Lalai, kata Allah. Loi galungnge, nasa, ai, dau. Hah? Ai, iya tu wattunna tu loro tu latu tette tellu. Ini yang dimaksud lalai. Angkani parobina Puang Allah Ta'ala. Hayya 'alas shalah. Iyatu pabbang itu, wakkele'na tu Puang Allah Ta'ala. Mboi tu pabbatta apa emang? Mboi, mboi. Mboi. Oh, iya kita. Ah, Masya Allah. Tapi Pak, nanti setelah dunia ini kiamat, kita berkumpul di padang mahsyar, ada satu golongan manusia yang dimuliakan oleh Allah. Siapa mereka? Pabbangnge. Wakkele'na Puang Allah Ta'ala, iyaro biasae mabbang okko lino, akan dimuliakan Allah di padang mahsyar. Beda dengan kita-kita ini. Ipalampeki allonna, nanti di padang mahsyar, pada lampe'na allonna japarae. Oh, malampe matu allotta. Pada lampe'na japarae. Oh, Insya Allah. Mengapai? Jadi malampe matu allotta. Kenapa? Nasaba wakkele'naki Puang Allah Ta'ala. Iya. Ya, Pu Imangnge de, Pu Imang. Tapi dau tu nama lampe tu allotta kita. Iya. Ya, ku de to, ikita mi. Iya. Pabbangnge, Pak, wakkele'na Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko makkedani wakkele'na Puang Allah Ta'ala okko kalami, kamali. Kalami. Iya. Hayya 'alas shalah. Pattasie, assempajang mako jolo, jangan tu jolo tu mukasi-kasi tu motoromu. De. Pagalu, papisami tu jolo tu jama-jamamu. Padarae. Salaimi tu jolo tu anu, mudaramu. Pakantoro, pade, salaimi jolo tu. Angkani wakkele'na Puang Allah Ta'ala mangobi. Hayya 'alas shalah, assempajakko, assempajakko, assempajakko. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iya ko purana ko massempajang, hayya 'alal falah, engkau akan beruntung, kata Allah, engkau akan menang, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini janji Allah, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya. Habis di, tau kita pandang enteng wattunna tu sempajang. Di, iya, Pak, biasa tu makkunrai yang banyak lalai dalam sholat itu laki-laki atau perempuan? Kupakuling jolo. Yang banyak lalai dalam sholatnya itu laki-laki atau perempuan? Ah, iya. Napa motoi kalina. Tapi Bunda maparengngerang, mulai malam ini Bunda, aja kinang kata cerebeang sempajang. Iya. Jangan. Kisah nyata Bunda, tabe. Pada zaman tabi'in. Dua orang bersaudara mate kasi adikna. Makkunrai adikna, pajjai jama-jamanna. Mate lalu kemudian iyaro daenna pappasuru. Kebetulan iyaro dompe'na nabawa ri wettunna no okko kiburu'e. Ternyata taddenna iyaro dompe'e ko kiburu'na. Nasappai dompe'na wettunna lisu pole ki kiburu'e nasaba, "Amma, ai dompe'ku ku anu ku lupai di kiburu'na tu adikku maka, mate dina." Jadi makarai musti lo kakkai makarai mawanni pin ana mulo muanu kasi edemu. Panaita ko matu tau naseng magero. Malam pa habis maghrib. Loi nakae. Masya Allah. Begitu nakae Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Massu ya pie. Lisu lapung anak-anak. Lisu lapung daeng. Oma. Aga memang dosana kasi adikku ro. Mage na ai aga kasi dosana. Massempajang moga jero adikku, namuita je itu nae. Massempajang itu adikmu. Tapi mage je pale nangka api massu pole ko kiburuna ma. Makkare ammana wa tabe jolo nae. Nulle kapang itu daimmu memang massempajang tapi terkadang napajaji jolo jaikanna napalo massempajang. Ibu. Yo. Napajaji jolo jama-jamanna. Nasengai matu pi. Biasa ki. Biasa ki. Ai, jauh kita pandang enteng, Bunda. Iya. Ternyata orang yang menunda-nunda sholat itu, jangankan setelah di yaumil qiyamah, okko mopi kiburu, ya, Bunda. Iya. Dan insya Allah, salat yang kita kerjakan itu akan menjadi lampu penerang nanti di alam kubur. Ustaz, ya mau tu, emang apa? Ai, joko massempajang ya, aku nasaba jopa tu naku apa itu baca-bacana tu sempajang. Iya, biasa tu engka tau de na massempajang, Pak, gara-gara de pa na apa le baca-bacana, betul? Apa? Apa? Ai, loppeki. Biasa, Pak, tabe di antara mungkin kita, Pak, ada yang tidak sholat nasaba jopa napa itu baca-bacana. Tabe, lima mi wajib baca-bacana tu disempajang, Pak. Lima mi. Pak Besti. Lima mi. Jadi ko gara baca-baca mi, tabe tangkalingai. Yang pertama adalah Allahu Akbar. Tapala mana mo kapate? Yang kedua membaca surah, ya konjo tapala Al-Fatihah, alhamdulillah. Silampe-lampe mo itu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya. Yang ketiga bersyahadat. Tapala mo? Yang keempat bersolat. Yang kelima mabbarasallang lo atau lo kiri sunnah mi. Tangkalingi, Pak, tangkalingi, Bunda. Jangan sampai engka keluargata de namelo massempajang gara-gara jopa napa le tu baca-bacaan sempajang. Yang pertama adalah Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, alhamdulillah katsira, wa subhanallah, doa iftitah. Iya konjo napa le dau mo. Sunnah mi. Apa? Langsung naki baca yang kedua surah Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jo sipangumpu tapala dau mo sunnah mi. Iya. De tapala itu kullu-kullu dau mo. Dau mo. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Jo tapalai. Dau mo. Sunnah mi. Te, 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 Pak. Langsung naki roko, baca-bacana sa sunnah mi. Te, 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 te. Bangkit dari roko, baca-bacana sa sunnah mi. Sujud ni baca-bacana sa sunnah mi. Te, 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 te. Bangkit dari sujud baca-bacana sa sunnah mi. Te, te, Pak. Jadi, Allahu Akbar, Al-Fatihah, yang ketiga bersyahadat. Ambo itu dibaca tu syahadat, Ustaz. Iya, ko to mattahiyat, at-tahiyatul mubarak. Wa ya mutu malampekana tu at-tahiyatu, Ustaz. Iya, konjo tapalai, dau mo, sunnah mi. Tabe. At-tahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillahi salamu alaihi. Iya, konjo tapalai, dau mo, sunnah mi. Takkutanammu. Tapi, Pak, de ku pagguru salah ki. Ya, kamma maka wali rasa sate. Oh, tania. Wah, Ustaz Besti aliran sesat. Nah, itu mobil mai matasia, weh, Pak Mustafa tadi. Balik na chat ka. Masya Allah. Jadi, Attahiyatu konjo tapalai daumo. Langsung lagi masyahada, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iya, tapala maneng mo kapang? Hei. Tapala maneng mo, Pak? Apa biasa tu engka tau, Pak, de nulle pasilengengi salawat sibawa syahada. Tapi kebetulan Pak Imam kan biasa kan pakai, ya tu daerahku itu, wilayahku itu, lettu ko Simpang Lima tu wilayahku itu, Al-Falah. Iya, yolona Masjid Raya wilayahku maneng tu, Pak Imam. Iya, sampai di pinggir ledeng. Wilayahku maneng tu. Weh, Masya Allah. Tau kira capina, Pak. Tau malampe capina. Kupakawe, Pak Imam. Masya Allah. Tapi apa capina palingkungan anu, tipis-tipis, menghanyutkan. Oh, kira capina. Sebelum kupakawingi, engka memang nenekna lo bolae. Assalamualaikum. Thank you ngaji. Magi, na, Pu Imang, appoku matu tu ipakawing. Oh iya, Bah. Oh, ko jalan Diponegoro. Iya, iya, nak. Tapi dau kita suruh tu mangaji. Oh, karena memang no masalah nih. Pokokna na Pu Imang, tasuro bawang ni maccio. Oh, iya, iya. Iya, iya, Bah, lisu, lisu kinne. Insyaallah, insyaallah, iya. De kupakasiriki ki lisu ni. Kupahanni makkeda, oh, tau masalah iya. Lattu naokkoro. Makapai, siap mi. Iya. Tapi engka si nenekna, engka si nenekna. Dampingi karo. Tuli makkabbi, makkabbi, karaka ya syahadaki. Allahumma as-sahadaki. Makkabbi nenekna. Oh, nasuro karo kapang paccioi. Maya ka, accioki, accioki ya. Asyhadu an la ilaha illallah. Nasang accadu, asyhadu, nasang accadu, maka raka asyhadu. Nasang accadu, maka ya mutu, accadu an la ilaha illallah. Accadu. 2 bulan kemudian wangkalinga karebanna, Pu Imang. Siruntu ka anurena nasa, Pu Imang, iya tu biasa tapakawing itu di anu, di Jalan Diponegoro. Massara mi tu, napa to, apa to, syahadana naccadu mi. 2 bulan mi sibawa. Paling kurang. Jadi, ndak kita pandang enteng itu, Pak. Tau kira capina, Pak, de nusengi cadai. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang keempat, yakko pura tabaca syahadae, to massala, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali. Iya konjo tapakekangi Sayyidina. Dau. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Meloki pisseng, bo, ndak mutapa keduai, Allahumma salli ala Muhammad. Cocok mato tu. Sallallahu alaihi wasallam, salawat mato sanganna tu. Sallu alaihi, salawat mato sanganna tu. Sallu ala nabi, salawat mato sanganna tu. Ustaz, engka salawat ponco-poncona na ero, Ustaz. Engka sallu alaihi, salawat mato sanganna tu. Engka mopa kamu ponco-poncona ero, Ustaz. Engka mopa lakuttu. Tappukana itu sanganna tu Nabi Muhammad. Muhammad. Salawat mato sanganna tu lakuttu. Iya, mitu turiolota, Pak, turiolota, Pak. Iya, neneta. Biasa mo kapang, tadapi mo kapang neneta tu. Iya, ko mabuang apa, napa tu nasanga? Iya, ko mabuang apa, napa tu nasanga? Muhammad, apa ku? Muhammad jolo. Tangkani. Engka nangkalinga makaru. Muhammad. Ternyata toriolota, Pak, degaga sikolana, tapi luar biasa pappahanna lokko ri agamae. Ih, teng sikolana. Tapi sikkiri'na luar biasa. Makanya toriolota, Pak, malampe-lampe maneng umuru'na. Passidekkana lokko ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Malampe umuru'na, de' napallasang. Iyapa kita? Nappa 35 taung umuru'e, kombinasi ni lasai. Komplikasi masukna. Engka ni gulana, engka ni asam uratna, engka ni asam cempana, engka ni asam paona. Nappa 40 taung umuru'e, Pak. Iya, Ibu, paling gede. Engka ni gulana. Oh, engka maneng ni, Cek. Kombinasi ni lasai. Masya Allah. Tau matoatta riolo pa sampai 80, 90, sehat. Iya. Sikkiri'na ko Puang Allah Ta'ala luar biasa. Nah, iya ko to pura massalawa, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyarega, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Iya. Iyarega, sallu ala Nabi. Iyarega, Muhammad, assalamualaikum warahmatullah. To mabbarasallang napa lo kanang, lo kiri. Sunnah mi. Itu, Pak. Jadi ko de' si to melo lo kiri, ikita mi. Ikita mani. Iya, ikita mani. Jadi iyatu sampajangnge, Pak, malomo laddami, magampang laddami, tuli mami. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Wala dhal. Allah. Allah. Asyhadu anna Muhammad. Assalamualaikum. Selesai. Jadi ko makkeda ka mareppa ka ko keling apa reppa? Kina cinampa laddami tu tajama e. Mareppa ka okko da purangi, besti. Na cinampa laddami tajama tu, lakutu. Intinya jangan pernah lewatkan waktu sholat, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jadi baca-bacaan itu sampajang itu ponco laddami. Iya, iya konjo tapale dau mo sunnah mi. Tapi aja tosi massampajang ki baja. Sunnah mi, sunnah mi, sunnah mi. Maksudna dau mo tabacai. Pade? Apa? Paham? Iya, ko de tapalai, Ustaz. Ai, anu ya, aku na emang apa ne? Ai, injo tu ku apalai tu Al-Fatihah. Hah? Pira mi tu umuruta ne? Nasa 70 mi taung. Oh, melo segitu lihat baju TK. Anak-anak biccu lagi. Iya, anak-anak biccu lagi napa lah? Oh ya, na foto tu foto, polo tu foto lo ku ya, ko tu ku anak-anak. Oh iya, oke nek, ndak ada masalah. Allahu Akbar njo tapalai, Al-Fatihah njo tapalai, syahadah njo tapalai, salawat njo tapalai, Allahu Akbar merisalah ni tapalai. Ndak mau jolo ki mate, ndak mau jolo ki mate. Lo bana ki mabbarajama ko masih kita. Iya ko de sisa gaga baca-bacana sampajangnge tapala. Labuntu, tabe. Lo bana ki mabbarajama, maccio ki ko Pu Imang. Iya tu kanjana. Cuma aja tosi na monrinna ki imangnge tu dah. Salah gama imangnge na Al-Fatihah lagi, njo tapalai. Anu, biri-biri ki, ita samping Pu Imang. Iya ko kampani Pu Imang, iya lo kampa toni. Allahu Akbar. Pokokna salah kampai Pu Imang, kampa toni monri. Iya tu kanjana ko to mabbarajama, Pak. Apa istimewanya berjamaah, Pak? Pak Besti, apa keistimewaannya berjamaah? Itarima sempajanna Pu Imang, itarima kana itu tau di monri. Iya, tarima maneng. Njo dari tarima sempajanna Pu Imang, tapi engka sapurane tarima sempajanna. Itarima ni sempajanna Pu Imang uranewe sibawa makkunrai. Njo ditarima Pu Imang, njo to ditarima itu Sabtu bene. Tu mane atau tu bene? Tu mane di? Iya, tu mane. Nyepa napa kanya maguru je, ita patujui. Njo ditarima tu sempajanna Pu Imang, njo to ditarima tu sempajanna tu mane. Tapi engka tu bene itarima sempajanna, itarima maneng ni to ilalang ko tu sempajanna. Pu Imang, uranewe sibawa makkunrai. Degaga tau itarima sempajanna. Pu Imang, njo to ditarimai. Uranewe, njo to ditarimai. Sab makkunraie, njo to ditarimai. Apa kata baginda Rasulullah? Tettai natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala, nasaba najamai sibawa, apa? Najamai sibawa berjamaah. Itulah istimewanya berjamaah, Pak. Namu taeng ditarima sempajanna ilalenna tu masigie, tettai natarima sempajatta Puang Allah Ta'ala. Berjamaah. Makanya makkedai itu panritata, iya ko massempajang ale-ale ko, Nak, 99% de' naitarima sempajang. Nasaba magi gangguanna setangnge ko to massempajang, Pak Ibu, luar biasa, betul? Oh, aga-aga nu de' nangka naengkalinga biasa ingerra ko lalenna sempajang. Betul? Ih. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Biasa ki? Biasa ki, Pak? Iya, ko massempajang ale-ale ki, Pak. Jaji ko de'na natarima sempajatta, Pak. Labani. Nasaba magi, joto mabbarajama. Itu, Pak. Ko to massempajang liwa to kedona tu. Pada ko nairi angin topang. Allahu Akbar. Memang apa kok? Masya Allah. Matanna ki massempajang, Pak. To massempajang sakka kedo, makai kedona. Allah. Matanna ki massempajang, Pak. Ih. Tapi insya Allah ya ko massempajang barajama ki. Okkoni tu puncakna setangnge, Pak, ko to massempajang, Pak. Apa kata setan di hadapan Allah? "Ya Rabb, puncak dari godaanku, gangguanku terhadap hambamu, ya Allah, ketika dia sedang melaksanakan sholat." Okkoni tu puncakna, Puang. Oh, makanya ko to massempajang, Pak. Oh. Terjun payung itu pikirangnge, Pak. Iya. Berselancar. Asengnge anak-anak kalloloe. Iya, Pak, piada gengi. Berselancar iro tae, Pak, oh, sembarang pikiri. Iya. Allahu Akbar. Kata syaitan, "Saya akan menggoda hambamu, ya Rabb, ketika dia sedang sholat." Caranya syaitan menggoda kita pada saat kita sholat, naburrungi matae, Pak. Itu setan itu, Bunda. Doi naburrung matae ko to massempajang. Na baru-baru ki je moto, Pak. Allahu Akbar. Bismillah. Ternyata itu caranya syaitan menggoda kita, Pak. Ya. Yang kedua, syaitan meniupkan angin dalam perut kita. Makanya rata-rata orang yang sholat, Pak, pura maneng tapi rasai Bunda Besti. Iya. Sementara ki massempajang, melo ki mat. Biasa ki, Pak? Biasa ki, Pak? Iya. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Pura si lo kiri, lo kana si. Oh, batena tahangi. Panna-panna de' naitahan losi. Wah. Oh, iya. Itulah caranya setan mengganggu kita, Pak Ibu. Apalagi ko tau pute. Macella tappana. Makanya ko tamaki masigie Bunda Besti. Mitaki jamaah massempajang na macella tappana, Pak. Jauh kita ganggu, jauh terganggu. Karena dia sementara berjuang antara hidup dan mati. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Itulah caranya syaitan. Makanya sholat berjamaah lah. Iya. Mabila gaji masigi kan? Iya, iya, oke, massempajang, Pak. Iya, massempajang berjamaah ki, Pak. Namu de gaga terima sempajanna lalenna masigi onnang atu tama sempajang isse. Tette naterima Puang Allah Ta'ala. Itu sudah janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi ya sempajang berjamaah ki, Pak. Ya kokoki bolata obbi baineta. Iya. Obbi anakta, to berjamaah nak. Iya. Dau kita massempajang ale-ale, Pak Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Baik, Bapak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tapi perkara amalan yang akan menerangi kuburan kita adalah sholat. Iya. Yang terakhir, yang akan menerangi kuburan kita adalah tasbih, tasbih. Ah, ini tasbih, Pak. Tasbih apa tuh, Ustaz? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Tapi mari kita bersama-sama dulu, Pak. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Allahu Akbar. Semua. Subhan. ولا إله إلا الله. والله أكبر. Sekali lagi. سبحان الله. والحمد لله. الله أكبر. Masya Allah. Inilah tasbih zikir, Pak. Zikir tasbih yang sangat disukai oleh Allah. Apa kata baginda Rasul? أحب الكلام إلى الله أربعة. Ada empat kalimat yang sangat dicintai oleh Allah. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Inilah kalimat yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Bahkan apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa yang menyebutkan ini ri wettunna meloi matinro, tapi Pak, iya, biasa mau kapang tabaca, Pak, de'? Iya, sebelum matinro ki, Pak, tabaca jolo te. Cukup satu kali saja. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Tinro maki. Jangan pernah lupakan apa kata baginda Rasulullah. Barang siapa yang mengucapkan kalimat ini, namupa, mengapa ki? Oh, nakanne bosi. Nah, iya. Usanga melo kana selle maccarama. Bapak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah, 10 menit manne. Jadi, tabe, apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa yang menyebutkan kalimat ini, kata baginda Rasul, namu pekkogi wae eganna dosana, namu pada eganna busana wae tasi'e, tette toi naddampengi Puang Allah Ta'ala. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Iya. Iya, iya, Pak. Jauh kita pandang enteng tasbih, Pak. Iya. Kemudian, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, keistimewaanna ibaca subhanallah sebelum tidur, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko Siti Aisyah, "Aisyah, maiko. Meloko matinro?" "Iya, iya, Rasulullah." "Sebelum engkau tidur, wahai sayangku, aja mumatinro sebelum mupigau'i jolo haji sibawa umrah." Masya Allah. Mahajjiko jolo, mangumrahko, nappako matinro, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, kata baginda Rasulullah, "Jangan engkau tidur, ya Aisyah, sebelum engkau menghatamkan Al-Quran." Iya, biasa mana moki kapang mudi? Apa? Apa? Dok itu matinro sebelum patamma itu tu korang. Iya. Membaca surah Al-Ikhlas. Ya, ko dauta anjo tabaca tapale itu Al-Ikhlas, qul huwallahu, qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Barang siapa yang membaca qul huwallahu ahad tiga kali, surah Al-Ikhlas tiga kali, maka dia seperti menghatamkan Al-Quran satu kali. Masya Allah. Pahalanya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, makkedai Nabitta Aisyah, sebelum matinroko, Ndi, baca jolo surah Al-Ikhlas tiga kali, maka itu pahalanya seperti engkau menghatamkan Al-Quran. Yang kedua, kata baginda Rasulullah, "Weh, sayang, sebelum engkau tidur, addampengi manengi jolo sininna tau okko lino." Bagaimana caranya? Kata baginda Rasulullah, engkau astaghfirullahal azim. Yang ketiga, apa kata baginda Rasulullah? Aja mumatinro, jangan tidur sebelum engkau diberikan syafaat oleh Nabi dan Rasul Allah nanti biyaumil qiyamah. Caranya bagaimana ya Rasul? Makkedai Nabitta, jangan tidur sebelum membaca sholat. Iya. Jadi, qul huwallahu ahad, astaghfirullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kemudian yang keempat, makkedai Nabitta, jangan engkau tidur sebelum melaksanakan haji dan umrah. Maksudnya apa? Sebelum engkau tidur, ya Aisyah, baca jolo subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah. Pahalanya, kata baginda Rasulullah, pada yoko toloki umrah, yarega loki haji. Alhamdulillah. Ih, opa. Opa. Oh, cakkaru demi itu bapak. Opa. Pole maneng maki Makkah. Ya? Tapi pai lo manekki Makkah sebelum mateki. Tapassa aleta. Ye, tabe he, saya nasihatkan kini, Pak. Aja lalo namateki, Pak, de patalejje Makkah. Loki. Tapassa aleta, Pak. De, Ibu. Oh, Besti. Tapassa kaleta lo Makkah umrah. Di? Iya. Lo lagi mendaftar baja, Pak. Ustaz, taeng doi. Tabe he, tania to megai doi nalo Makkah, Bunda, di? Iya. Tania to megai doi nalo Makkah, Pak, tania. Iya tu toloi Makkah, Pak, tau yobbi mi ko Puang Allah Taala. Iya. Namu mega duita, Pak, tapi ko de pa naobbiki Puang Allah Taala, belum tentu, Pak, kita menginjakkan kaki di tanah sucinya Allah. Belum tentu kita haji, Pak. Iya, buktinya, Pak. Saudara-saudara kita, Pak, waktu musim haji. Iya. Mega duitna, Pak. Siaga namaja, Pak? 300 juta. Ada yang bayar 300 juta, ada yang bayar 500 juta, Pak. Aji wi ga makkokkoe? Coba. Aji wi? Bahkan sampai makkokkoe we, depa nallisu duina. Engka kasi? Sipuji ka ero tau ero. Iya. Bahkan dia undang saya manasik haji ri wettu najokka. Iya. Sisenna pura te malleppa. Engka pole siruntu kalakkainna makkeda, apa nanangka Ibu Haji? Aseng apa Ibu Haji, Ustaz? Ikurumi okko Jeddah selama 28 hari. Appanna sui, itarungkui. Kenapa? Karena visa tenaga kerja yang dia. Tania visa haji, Pak. Padahal dia bayar 300 juta, Pak. 300 juta. Jadi, di sini membuktikan, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkeda tania to megai duitna lo Mekah, tau yobbi e ko Puang Allah Taala. Oh, Pak. Meloki nobbi Puang Allah Taala lo Mekah masiga. Ah, tabe, Pak. Iya natabawa ole-ole rewa, Pak. Iya natabawa ole-ole rewa, Bunda. Iya. Setiap sujud terakhirta, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, malewa ni je tangkalinga iye, tapala ni je iye. Tapi de namarigai pakkuling-kulingaki, Pak, de. Iya, nasaba iyaro agamai pakkuling-kuling memang, Pak. Iya. Sebelum kita angkat kepala di sujud terakhirta, aja tellupai milau ko Puang Allah Taala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma rzuqni ziyaratal, apa? Apa? Allahumma rzuqni. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Tapalami? Pak? Tapalami? Ya. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Ustaz, saya buntu mi tuota, Ustaz, matoa mi tuota, Ustaz. Iya. Jomana dikulle makkapala ko bahasa Arab, Ustaz. Wedding ga bahasa Indonesia? Kita mani. Wedding ga bahasa Makali, Kamali. Iya. Wedding ga bahasa Kamali, Ustaz, kita mani. Iya. Puang, talenga kasi dalle, Puang, baru wedding ga kasi lejjai tana Makkah, makkotoparo Madinah. Allahu Akbar. Tapi aja tapalletoi lila, Pak, yakko mabbasa Ogiki, mabbasa Patinjoki di sampajatta aja. Lalang ati. Iya. Jadi, namu tartika bawanni, yakko de tapalai bahasa Arabna. Iya. Jangan sampai loki mabbarajama sibawa Pu Imang. Menreni Pu Imang. Allahu Akbar. Ui, yawa mopi di mappikkiri. Allahumma. Apa tu nasanga tu Ustaz Besti? Allahumma. Allahumma. Oh, melo ni mabbarasalla Pu Imang. Nambah sisengi doa makan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Allahu Akbar. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Iya ko de tapalai bahasa Arabna, artina na, Puang, alengang kasi dalle bara weddikka massiara okko di dua tanah harammu, Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah. Ustaz, malampe lada mopi. Iya. Jo, na dikulle mapala itu. Engka kan ponco-poncoe, engka tabe, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Rahasia iya, Dek. Do kita bawa-bawa saliweng, ah. Ya, komi kamali ku paute. Iya, iya, ko to sujud terakhir, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkeda gurutta, pau bawanni kaminang maponco, kaminang maponco tangkalinge. Jo na dipakkuling teh. Allahu Akbar. Subhana rabbil a'la bihamdi, subhana rabbil a'la bihamdi, subhana rabbil a'la bihamdi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapaumi di laleng atitta makkada, "Eh Puang, meloka lo Mekah." Allahu Akbar. Tapalami. Eh Puang. Eh Puang. Ya, meloka lo Makkah. Iya matu. Mau ngapai? Iya ko de' mo patapala iye pam buntu tongenni. Iya, naponcokana mi tu. Eh Puang, meloka lo Makkah. Pak Besti. Tapalami. Eh Puang. Iya, kade Puang Allah Taala enre nako. Eh Puang, meloka lo Makkah, tapi laleng atitta, Bunda. Laleng atitta, Puang, di. Nappaki menre, Allahu Akbar, ya mate apa ya. Insya Allah, barang siapa yang istiqamah membaca doa ini, de' nawedding mate atanna Puang Allah Taala, tidak akan meninggal dunia. Istiqamah, Pak, istiqamah setiap sujud terakhir ta, baik sholat sunnah maupun sholat fardu, istiqamah membaca doa ini, de' nawedding mate atanna Puang Allah Taala sebelum yobbi iwi menginjakkan kakinya di dua tanah haram, ya Allah. Amin ya rabbal. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkuaniro kapang wala siparang-arang Bapak Ibu, damu ko makkutana maka ditambai pi gato de'. Yang jelas melo nappaja. Iya, di. Iya, sijam mila bite. Iya. Mudah-mudahan insyaallah kehadiran kita di tempat ini, ya, mencaji paraga-raga, insyaallah. Setelah kita meninggal dunia, kita semua ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Barakka'na sikkiri'ta, tasbihta, subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah wallahu akbar. Inilah yang akan mengantarkan kita pada kematian yang terbaik di hadapan Allah. Amin ya rabbal. Nanti pada saat di akhir kalimat kita mampu mengucapkan kalimat la ilaha. Man qala la ilaha illallah, barang siapa yang di akhir hayatnya mengucapkan kalimat ini, la ilaha illallah, dakhalal jannah, kata baginda Rasulullah, maka dia masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Iya. Mudah-mudahan pada ki mantang kemenakna sinjai, Pak. Wih, sementara, Pak, sujud. Iya, alena yobbi makkatobba, Pak. Lalu kemudian isuro imam di rakaat keduanya, di sujud terakhirnya. Masya Allah, njo mana menre. Mengapai? Sudah meninggal dunia, mati mi. Iya. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, meninggal dalam keadaan bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Iya. Weh, satu minggu kemudian kalau lo si mate sujud, Pak Ibu. Iya. Esso Juma matoro, tapi male de' celengangi massai. Mate sujud matoro, mate sujud matoro. Tapi matinya mati dalam keadaan su'ul khatimah. Mudah-mudahan kita semua ini terhindar dari kematian su'ul khatimah. Baik, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Illa doangang alena tomatoatta almarhumah ibumu muda. Insyaallah, mudah-mudahan kasirolongan engka dampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Taala. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhumah Ibunda Muda. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لها. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. Eh, Puang, tadampengi mengka sininna dosa-dosana almarhumah Ibunda Muda, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana micue mangkotoparo marajai, Puang. Eh, Puang, mega tungka siddeceng pura napigau almarhumah ri wettunna tuo, ya Allah. Eh, Puang, tatarima madeceng kasi, Puang. Tapancaji paragaraga tapaloangi kasi kiburuna almarhumah, ya Allah. Tapabelai pole ko passessana kiburunta, Puang. Tapancaji kasi kiburuna taman-taman surugamu, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. إياك نعبد. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.